Al-faslut tasi'u fil jiddi wal muwadhabah. Pasal ke-9 pada bersungguh-sungguh dan giat. Firman Allah, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Maksudnya, dan orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan Allah, mereka akan diberi persetuju. Nya meunan ka. Jadi bak pasal ke-9 keuneuk peugah mengenai adalah bersungguh-sungguh dalam meurunoe. Nya meunan bék tameurunoe keu galak-galak teuh. Tameurunoe keu galak-galak teuh, nyan watée jeuet, jeuet keu galak-galak. Ha? Meunyoe jeuet keu galak-galak, nyan sapeue hana tajak beuet u dayah, tajak meuleumak sagai. Ka nyoe. Meunyoe nyang inong jak beuet u dayah, u gutée sagai. Watée woe, ka keuh nyang le sigutée. Ileumé tan. Meunyoe na agam jak meuleumak. Ha? Watée woe, ka keuh nyang le sileumak. Badan bebe raya mantong ileumé tan. Ya, meunan. Karena hana bersungguh-sungguh, hana beutôi-beutôi meurunoe. Dan kata pepatah, "Man jadda wajada." Ya, meunan siapa yang bersungguh-sungguh pasti akan mendapat. Nyang ban geupeugah dalam pepatah, ha. Sibarangkasoe nyang meusunggoh-sunggoh dalam meurunoe, maka nyoe akan diperoleh peue nyang diinginkan. Soe nyang mantong nyang tem bersungguh-sungguh akan diperoleh peue mantong nyang diinginkan. Ya, meunan. Nyan dumpeue hana meucéh meurunoe. Tanyoe putra hajat teuh tajak u blang beugöt padé, ci bersungguh-sungguh beugöt. Hiroe padé beugöt, jaga bék na tikoh. Ka nyoe, meunyoe na kayong-kayong nyan, peue kheun samprot kayong-kayong racun nyan mandum peugadôh. Nyan pasti göt padé, boh pupuk-pupuk, ka nyoe. Nyan pasti göt karena bersungguh-sungguh. Meunan cit tanyoe meuseu tajak buet tujuan teuh ngat malém, nyan beubersungguh-sungguh dalam beulajar, supaya beubeutôi-beutôi malém teuh. Ya, ban. Beubeutôi-beutôi malém. Keubai kheun deungon malém. Malém nyoe adalah orang berilmu, ureuëng nyang meuileumé. Lawan jih putra jahil. Putra makna jahil, bodoh. Ureuëng nyang hana ileumé. Ya, meunan. Jadi peureulée that ileumé nyoe. Lagée geupeugah dalam pepatah cit, dainah inoe. "Man aradat dunya fa alaihi bil ilmi. Wa man aradat akhirat fa alaihi bil ilmi. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi," nyang ban geupeugah Imam Syafi'i. Meunyoe tanyoe ingin kebahagiaan dunia, maka tuntut ilmu. Meunyoe tanyoe pengen bahagiaan akhirat, maka tuntut ilmu. Ya, meunyoe tanyoe pengen bahagia dunia akhirat, maka tuntut ilmu. Tanyoe pengen bahagia hinoe donya mantong, meuseu tapeugah. Galak teuh rumoh raya, galak teuh moto mewah. Nyan tuntut ilmu. Peue ilmu tatuntut? Hai ilmu donya. Toh doktor. Ci eu doktor na kaya-kaya. Pat doktor nyang gasien, hana doktor nyang gasien. Buet ipeugöt jén sagai. Kiban ipeugöt jén, ijak imat gok dua geusaho ka péng 500 ribée. Ha watée ci jak bak spesialis. Ilong ka lheueh lôn jak, trok bak spesialis, irabat, irabat sagai. Inoe, oh ka beureh. Ka tajok keu jih 200 ribée. Engkoh mat. Engkoh tayue mat droe tabayeue lom. Nyang ban. Doktor, buet doktor nyan. Nyan adalah akan mendapatkan kebahagiaan dunia. Karena ituntut dunia. Akhirat, wallahu a'lam. Meunyoe jih adalah item taat kepada Allah, maka akan dunia akhirat. Meunyoe hana, ka keutan. Karena cuma dunia. Hai, hai. Nya, meunan. Ka. Meunan cit tanyoe, "Wa man arada akhirah." Meunyoe tanyoe pengen kebahagiaan akhirah, fa alaihi bil ilmi. Tanyoe beutatuntut ilmu. Peue ilmu nyang tatuntut untuk bahagia akhirat? Yaitu ilmu akhirat. Tateuma ilmu akhirat, yaitu ilmu agama. Nya, meunan. Ureuëng nyang pengen bahagia akhirat, maka jak buet. Nyan meurumpok kebahagiaan akhirat. Malah keu akhirat mantong mita jak buet. Donya akhirat na. Ya, di donya geujamin rezeki lé Allah, di akhirat geujamin syurga lé Allah bagi ureuëng nyang taat. Ya, meunan. Bagi ureuëng taat pasti tamong syurga. Bagi ureuëng nyang maksiat pasti tamong nuraka. Pakon neukheun pasti? Memang Al-Quran geupeugah lagée nyan. Kon bermakna Allah Taala wajéb geupeutamong tanyoe dalam syurga. Kon bermakna Allah Taala wajéb geupeutamong tanyoe dalam nuraka meunyoe tanyoe maksiat. Wajéb peutamong tanyoe dalam syurga meunyoe tanyoe taat, kon? Karena adalah sifeuet tanyoe peutamong lam syurga ngon nuraka nyan iduek bak sifeuet harus Allah Taala. Peue teuma sifeuet harus Allah Taala? Peue teuma? Kullu fi'li mumkinin au tarkuhu. Ya, meunan berbuat sesuatu yang mungkin atau meninggalkannya. Tapeubuet sipupu, Allah Taala geupeubuet sipupu nyan keuheundak droeneuh. Geuneuk peutamong tanyoe dalam syeuruga jeuet. Hai, geuneuk peutamong tanyoe dalam syeuruga jeuet. Meunyoe tanyoe maksiet, na soe keuneuk tham? Soe keuneuk tham nyan syeuruga Allah? Geuneuk peutamong tanyoe dalam nuraka, meunyoe tanyoe taat jeuet, jeuet. Na soe keuneuk tham? Hana soe. Karena nyan mandum nuraka Allah. Tanyoe-tanyoe ata Allah. Ka nyoe, man pakon cit ureuëng taat meusti tamong syeuruga, ureuëng maksiet meusti tamong nuraka, karena nyoe ka geupeugah dalam janji Allah dalam Al-Quran. Ya, Allah hantom pernah menyalahi janji. Kan bermakna Allah wajéb peutamong syeuruga tanyoe, meunyoe tanyoe taat, dan wajéb peutamong nuraka, meunyoe tanyoe maksiet, nyan hana idup Allah Taala. Nyan adalah sifat yang harus bak Allah. Ya, peue nyang neupeugah adalah keuheundak droe, hana soe paksa. Hai, ci seungab ilée, ci seungab ilée. Ya, meunan. Jadi, peureulée tuntut iéleumé nyoe, beuh. Soe mantong nyang meusunggoh-sunggoh nyan peue akan didapatkan putra yang diinginkan. Dumpeue, baik itu masalah dunia maupun masalah akhirat. Hai murid, adalah menuntut ilmu itu, ha, memerlukan beberapa syarat. Peue teuma syarat tanyoe tatuntut iéleumé? Sebagiannya ialah bersungguh-sungguh. Nyang keu nyan syarat jih. Syarat tanyoe tatuntut iéleumé mangat carông adalah beubersungguh-sungguh. Ya, ka lôn peugah keu bék jak u dayah jak meuleumak. Nyoe ya agam. Ya inong jak u kutée. Ka keuh ya agam po leumak, ya inong po kutée. Akhé buet troh woe dari dayah, padit thon di dayah 10 thon, troh woe sapeue jeuet. Tan-tan jeuet. Woe gampông jak u blang. Ka nyoe, nyan ban peukateuen. Oh, nyan meukawen. Paih meukawen ngon ureuëng nyang hana bereh, nyang hana seumayang. Jih-jih tan seumayang laju. Man phot peue tapeulaku. Nyan akibat peue? Akibat hana bersungguh-sungguh dalam belajar. Kah? Hai. Amban. Rajin menghafaz dan mengulang-ulang pelajaran. Nyan adalah syarat tanyoe mangat jeuet tu. Beujeuet tameuhafai. Ha, meuhafai nyoe peunteng. Karena han mungken jeuet tanyoe tanpa hafai lé. Ka nyoe. Meunoe kitab Arab peureulée meuhafai lé, meunoe tajwid peureulée meuhafai lé, meuhana hafai ka hana tateu'oh eunteuk. Nyang meunan jih peureulée meuhafai. Meunan cit peue tapeugah taulang-ulang, tameuulang. Nyan meunyoe tajak bak dayah. Nyan bak dayah nyan awaknyan lheueh beuet formal, takheun beuet-beuet watée. Nyan di bawah, di belakang nyan na iulang cit, na iulang, troh meuulang, troh dari poh 12 kadang troh poh 1, atau larut lom kadang. Nyan ban demi nak jeuet. Maka jih carông-carông lé dong teungku. Ladôm beuh. Ha? Dan jangan ghaib daripada madrasah, terkecuali engkau berhalangan. Maksud jangan ghaib kan, bék sampai bak tajak beuet. Kecuali memang ka hanjeuet tajak sagai-sagai. Sakét teulah, ka nyoe, meuninggai nek teulah. Nyang ban pokok jih, kecuali memang ka berhalangan that-that. Meunyoe seumantong nyan bék pernah tatinggai gara-gara sinetron hana tajak beuet. Nyan, ka abéh teuh. Maka jih leubeh paih duek bak dayah laju. Leubeh paih, peue tapeugah meudagang laju. Oh, jih. Tapi sabe teuh inan bak dayah. Jadi ka hana payah jak-jak lé. Seperti takut sakit dan lainnya. Dan jangan engkau malu bertanya sesuatu engkau tak faham. Dan jangan buang-buang waktumu kepada yang tak faedah. Bék sampai tanyoe malée tateumanyong. Nya meunan. Maka jih nyoe keupada tapeugah. Meunyoe tanyoe rajin bertanya, nyoe tidak akan sesat di jalan. Meunyoe tanyoe hana tateujeuet teumanyong, maka akan jalan-jalan. Ya, meunan cit nyoe bak huköm Allah Taala. Meunyoe tanyoe na sesuatu hal nyang janggal dalam até teuh, nyan bék jaya, bék sungkan-sungkan, tanyong laju bak ureuëng leubeh muphom. Bék peutimang ék kreueh. Ya, bék peutimang, alah malée ku, alah paki teuma nyoe, alah paki teuma jéh. Meunyoe na sesuatu hal nyang kureueng muphom, oh, ilôn hana lôn teujeuet peugah, ilôn teujeuet malée, ilôn seuet keu kawan ramé seuet lagée nyoe. Malée lôn kiban cara, hei teungku pribadi. Ya, ban teungku nyoe kiban, ilôn meunoe, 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 meunoe. Pribadi jeuet teumanyong. Ya, ya. Ya, meuhan teujeuet lagée nyang ramé-ramé meuseu. Nyang meunan jih nyang jeulaih peue bék pernah malée teuh ngon, peue na tapeugah hana teujeuet teumanyong. Nyang bék pernah. Tanyong laju nyang kira-kira ata hana muphom. Ka jih tanyoe jeuet gara-gara tateumanyong. Meuhana tateumanyong tadeungoe sagai keuh lagée haba bunoe ju. Atra geupeugah ka nyan sagai meuhana tateumanyong ka. Meunyoe tateumanyong putra tanyoe maksud teuh. Ilôn maksud lôn neuk tanyong masalah nyoe. Jadi langsong nibak maksud tanyoe. Mamé teugeup tapreh kok nyang peugah ka hana geupeugah kadang hana geuteupeue. Pokoknya hana geuteupeue peue nyang pengen tanyoe tahu. Haba hana tatanyong. Ka hana geupeugah até. Ka jih tamanyong jih hai. Seperti menonton putranya. Ringging putranya. Bioskop, pu ka ju. Keupeue bioskop keunoe? Ya bioskop nyan kah? Kah? Oh, ka beutôi, ka beutôi nyan. Jangan buang-buang waktumu kepada yang tak berfaedah. Bèk tabeuh-beuh watèe teuh bak hal-hal nyang hana berfaedah. Nyan ban seperti menonton wayang lah meutanyoe kheun. Nonton wayang, oh, nonton wayang? Hana, ilôn pernah nonton, oh. Kiban nonton wayang? Wayang nak di TV malam ni. Kiban lé nonton wayang, dah dengar sagai nonton wayang. Pu bioskop, empat peugah bioskop ilôn. Wayang. Piasan jameun. Piasan, eh? Kan ata jih, ata meu'en-meu'en jih, ata pujawa jih kan. Kan nyan wayang. Wayang, wayang, wayang. Wayang kulit. Nyan pokok jih nonton ata nyan lah. Oh, nyan lom bioskop nyan jameun, eh. Wayang, bioskop dan sebagainya. Meunyo jinoe putra nonton HP. HP, TV. Jinoe HP, TV. TV hana that lé jinoe jameun awai masa ubit-ubit lôn nyan TV. Brat that. Nyan jinoe peureulèe awak kah nyan hana lé TV. HP. Nyan ngon HP laloe, pakah laloe, YouTube that jai. Putra pengen ilong kuna Honda nyang meujungkat likot. Honda meujungkat likot, mupluk teubiet gamba. Honda meujungkat likot. Nyan ban hayeue YouTube. Kaya, ilong kuna Honda nyang rhot beuregeh. Honda rhot beuregeh tateugon. Plak teubiet Honda rhot beuregeh. Ya, peue nyang pengen tanyoe langsong, langsong deuh bak ata binatang nyan. Makanya cukup lalè tanyoe. Kaya, nyan bak YouTube nyan. Ya, nyan lagèe nyan. Ya. Keuban cit tapergunakan jih. Tapergunakan media sosial nyoe. Tapergunakan YouTube nyoe adalah untuk kebaikan. Ya, untuk kebaikan. Baik untuk tadeungoe-deungoe beuet, kan nyoe. Baik untuk tabi nasihat keu gob. Nyan keuh lagèe nyan tapergunakan YouTube. Bèk tapergunakan YouTube, taeu nyang kon-kon keudroe teuh. Taeu piasan donya keudroe teuh. Nyan ban, eh. Man sigoe-goe keuco-co hana masalah jih, kan nyoe. Hai keubah hana masalah. Maklum lah, meuteumé mata muda-muda tak teugon sigoe-goe galak-galak teumeusu ka. Tak teugon, ilong galak ko nyoe, kuak RG nyang rayeuk ban nyoe kiban Honda nyan. Ya, meusti tapeugah sigoe-goe. Hom nyan. Ka nyoe, nyang peureulèe dan peugah adalah gunakan YouTube atau media-media nyoe adalah untuk kebaikan. Nah, bèk lalè kepada kejahatan atau bak buet-buet nyang hana gèt. Lagèe contoh empat peugah bioskop. Ha? Bioskop, lewat lisan. Bioskop. Ingatlah nasihat syair, putra peugah nasihat, cakap kena boleh. Cakap boleh. Wa ayyamal hadatsa fi faqtani, wa ayyamal hadatsati faqtasimha. Ala innal hadatsata la tadum. Kai milih hai. Geuthat na tu. Galam beungèh di pu beungèh roi. Dan jagalah benar-benar waktu mudamu. Ingatlah bahwa masa mudamu itu akan berganti dengan hari tua. Nyang meunan, eh? Beutaingat beutôi-beutôi akan masa muda geutanyoe. Karena adalah hidup hanya sekali, takkan berulang kedua kali. Lahir hanya sekali, tidak akan lahir lagi. Bèk pike lagèe ideologi awak peue nan, eh? Awak Cina. Awaknyan ideologi awaknyan, meunyo ka maté jih, berarti teuma lahé lom di keturunan yang akan datang. Ka ya? Nyan ideologi awaknyan, pemahaman awaknyan lagèe nyan. Nyang seubeutôi jih kon, kehidupan nyoe nyang geubri kesempatan di Allah hanya sekali kepada geutanyoe. Hai, cit ka seungab ilèe. Cit ka seungab ilèe, hai. Ya, meunan, eh. Jadi, bèk pernah bayangkan lagèe nyan, udép tanyoe nyoe hanya sigoe sagai. Gèt tapeulaku, hana gèt tapeulaku, hanya sigoe. Meunyo geupeugah dalam Al-Quran, keubarah tahap kehidupan tanyoe atau fase kehidupan geutanyoe nyoe adalah na peuet, na peuet boh tahap. Teuh teuma nyan, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un," nyang ban geupeugah lam ayat. "Kaifa takfuruna billahi," pakon teuma geutanyoe kafé keupada Allah? Geutimplak geutanyoe manusia. Wa kuntum amwatan, padahai Allah ka geupeuna geutanyoe dari hana. Dah dari hana geutanyoe, alam kandongan geukira nyan alam hana. Karena hana ureuëng nyang thée lam kandongan. Na ureuëng nyang thée lam kandongan? Hana. Hana kan? Ilong kuthée jameun, pane nak pajoh jih mak ko jameun lam kandongan. Darah mak. Hana, hana istilah. Hana ureuëng nyang thée dalam kandongan, maka jih nyang kira daripada hana ini. Wa kuntum amwatan, nyan fase nyang pertama, fase kandungan dan alam roh. Soe na thée alam roh? Meusaroe tan thée, ka nyoe. Alam kandungan pih hana tathée. Nyan, oh nyan lam pajan lom nyang kedua. Fa ahyakum, kemudian tanyoe geupeulahé. Kemudian tanyoe geupeulahé lé Allah Taala. Nyang ka fase kedua. Donya nyoe adalah merupakan fase kedua daripada geutanyoe jalani kehidupan. Ka nyoe. Tsumma yumitukum, geulanjutkan ayat nyan. Kemudian tanyoe geupeumaté, geupeumaté deuh lom. Ho teuma taleueb lam uruek. Nyang ka fase keulhée. Ka taleueb lam uruek. Hai. Ka. Dan nyang keupeuet, peue fase teuma? Tsumma ilaihi turja'un. Kemudian kepada Allah tanyoe kembali. Yang pertama alam kandungan atau alam roh. Watée alam nyan geutanyoe hana tathée sapeue. Nyan fase pertama kehidupan geutanyoe. Yang kedua alam donya nyoe. Jadi tanyoe deungon tahadapi dua boh alam, alam roh ngon alam atau alam kandungan ngon alam dunia. Dua boh teuk nyang gohlom tajalani. Ya. Nyoe nyan alam kuburan. Nyan mak-mak geutanyoe, nek-nek geutanyoe ka geurasakan nyan alam kuburan. Ya, meunan nyan na kehidupan cit lam kuburan. Ka nyoe. Alam yang terakhir adalah padang mahsyar. Berarti tanyoe teungoh tahap kedua. Dua boh tahap teuk hati-hati, nyoe akan tajalani. Siap-siap akan tahadapi. Ya, meunan. Kiban cara tasiap-siap? Dengan cara tabeukali droe teuh dengan amalan. Ya, meunan. Hai, cika teungoh bileh. Sakét ulée dan umi. Taitik, talakée tik-tik, balée ni saboh-saboh. Nya, meunan. Maka bersungguh-sungguhlah engkau belajar agar berhasil cita-citamu, nya meunan. Jadi, bersungguh-sungguh dalam tameununtut, dalam tameurunoe. Kalau lôn peugah keu, meunyoe pengen bahagia dunia, maka pun bersungguh-sungguh untuk dunia. Pengen bahagia akhirat, maka bersungguh-sungguh untuk akhirat. Pengen bahagia keduanya adalah pun bersungguh-sungguh untuk mendapatkan keduanya. Ya, meunan. Meunyoe tanyoe muslim, meunyoe geutanyoe Islam, na kesempatan untuk dapat kedua boh kebahagiaan. Tapi meunyoe tanyoe kafé, hana inoe. Oh, nyan saboh sagai. Dunia, akhirat, akhirat sikatan. Meunyoe kafé. Ban. Nyang karena awak kafé cit memang hana istilah awak kafé nyoe tamong syurga. Ka hareuem syurga ateueh awaknyan. Ya? Aneuk kafé, aneuk manyak kafé. Aneuk manyak kafé nyang gohlom balek, nyoe tamong syurga, cuma ka hana saban lagée aneuk tanyoe. Meunyoe aneuk tanyoe Islam tamong lam syurga, nyan MNI keudroe, MN keudroe lam syurga. Meunyoe aneuk kafé nyang gohlom balek meuninggai tamong lam syurga, jeuet keu boneka atau mainan aneuk ureuëng Islam dalam syurga. Nyang ban geupeugah dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Halaman 55, meunyoe hana salah lôn, hai. Ya, meunan jih. Na pertanyaan? Pertanyaan lain lah. Ya, tanyong aju. Bukan kitab mu. Hana masalah ji. Lumpu pertanyaan ji, tanyong aju. Jadi seumayang sunat, ya. Ya. Boleh seumayang sunat tiga atau untuk seumayang sunat, ya? Ya. Dia ada seumayang wajib je, Mi. Apa ada seumayang ni? Kiban, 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 kiban? Apa seumayang sunat? Seumayang sunat. Ka. Bak ni peugah seumayang sunat nyan. Sigoe seumayang, saboh seumayang sunat, ya. Ni, ni, ni. Bak pu, bak pajan peugah ya? Ho. Kiban? Ho. Seumayang maksud jih. Cuman lom. Jadi, ka seumayang wajéb lom, cuman. Jadi, meunoe inti pertanyaan droe keu Rukayah. Ya, inti pertanyaan jih adalah sidroe ureuëng geuleueh di seumayang. Geuseumayang sunat. Peue jeuet geuseumayang wajéb deungon ie seumayang nyan? Nyan pertanyaan jih. Ya, meunoe. Dalam tueng ie seumayang, dalam tueng ie seumayang, ijih itheun ie seumayang nyan meupadub, bahkan sampai singoh itheun, seandai jih tanyoe hana meuhadas, leubeh kuat ie seumayang. Tatueng ie seumayang taneuk tapreh seumayang Maghrib, seumayang Isya, seumayang Suboh, seumayang Luho, seumayang Asa, meungboh seumayang saboh tiep sigoe tueng seumayang jeuet, jeuet. Karena nyan ie Iseumayang. Memang ijaga. Ilôn lôn seumayang, lôn seumayang sabe-sabe, lôn seumayang, pukon mugreb, isya, suboh, leuhô, asa, lôn seumayang sunat-sunat lé dalam hana lé lôn tui seumayang. Sah seumayang lôn, sah. Nyang peunteng bèk teubiet hadas, nyang peunteng bèk na tapeulaku hal-hal nyang meuwaki batal seumayang. Nyang hana meudaleh, nyang lôn peugah di lôn adalah sigoe temom. Nyan tu temom. Nah, sigoe temom hanya berlaku untuk sekali salat wajib. Tapi meunyoe salat sunat boleh beberapa kali. Kiban maksud jih? Lheueh tatemom. Ha, lheueh lôn temom, ilôn, lôn jak seumayang sunat duha. Nyan, sunat duha. Ilôn lôn temom cerita jih. Temom nyan baik itu karena hana ie ataupun dikarenakan lôn sakit. Yang jelas lôn, lôn temom. Nyan lôn seumayang sunat duha, silahkan lôn lakukan beberapa sembahyang sunat duha. Peue dua boh rakaat, peue peuet boh rakaat, peue nam boh rakaat. Ya, meunan karena seuleusoe seumayang sunat duha yaitu 12 boh rakaat. Nyan seunini jih dua rakaat. Lôn neuk seumayang sampai nam, lapan, sikureueng, 10 boh rakaat seumayang sunat duha deungon sekali temom jeuet, jeuet. Karena peugah boleh melakukan beberapa kali sembahyang sunat dengan sebab, tapi meunyoe sembahyang wajib hanya sekali. Lôn temom jinoe watèe Isya, nyan hanya boleh lôn lakukan sembahyang Isya sagai ngon temom nyoe. Kan iseumayang. Ya, na muphom? Ya, kan iseumayang jih. Tanyong jih lam peureulèe, lam na peurtanyaan. Ada hana masalah nyoe, peujeuet masalah dumpu-dumpu jeuet. Nanti ngalih. Kiban? Tadi tahiyat awal. At-tahiyatu laju sampai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya. Kita nyoe ka Ibrahim, bak yang kedua. Bak tahiyat awal. Pue sah. Oh, meunan pertanyaan. Jadi meunan, pertanyaan jih adalah apabila geutanyoe bak taduek tahiyat awai, ya ju. Nah, apabila tanyoe teungoh taduek tahiyat awai, ka, tuwoe teuh bak lalée teuh bacut sangeh, ya, beuôk sagai nan silap teuka tuwoe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad, tatakat laju tanyoe. Ka, inan ka teuingat. Ka? Allah, laju. Ka? Bila dia hana teuingat cerita jih, lôn peugah, ka? Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ka paloe, tu rupa jih nyoe tahiyat awai, kan tahiyat akhé baru teuingat cerita jih. Ka? Nyan na sah seumayang tanyoe, sah. Beudôh laju bèk saleuem, tapi ka saleuem ka na sah. Ya, haba ka dua boh rakaat. Beudôh laju hana peue-peue jih. Teuingat dah hana troh Hamidum Majid. Ah, hana masalah cit. Hana peue-peue. Beudôh laju. Ya. Kan hinan adalah seulaweuet jih, sikureueng-kureueng seulaweuet, yaitu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ka sinan. Karena sikureueng-kureueng seulaweuet dalam seumayang ka han sagai. Ya, man sikureueng-kureueng jih, han takheun ka meumada. Untuk seulaweuet wajéb dalam seumayang. Man pakon geukheun sampai habéh? Nyan untuk peusempurna. Ya, paling peulengkap. Na peurtanyaan lom? Tanyong jaweueb apa? Dari Salahuddin M Daud, Umi, neuci baca doa manoe diat, Umi. Manoe diat, kiban manoe diat? Diat kadang. Manoe peue nyan, manoe niat peue nyan? Niat manoe wajéb atau kiban peurtanyaan jih? Manoe diat, peue nyan manoe diat? Doa manoe diat, peue lé manoe diat? Ilôn hana muphom manoe diat. Sang niet manoe wajéb nyoe. Niat manoe wajéb nyoe. Nyan, meunyo niat manoe wajéb, nyan meuseu tanyoe baik itu meuseu karena junub, nyan takheun junub. Sajan lôn beuh hadah rayeuk atau sajan lôn beuh hadah junub ateueh tuboh lôn karena Allah Taala. Ka? Nyan meunyo geutanyoe. Meunyo geutanyoe, peue roh nan jih meuhét, sajan lôn beuh hadah hét ateueh tuboh lôn karena Allah Taala. Ma meunyo geutanyoe dua-dua peue meuhét ngon meujunub, kiban cara taniet, nyan niet jih. Kiban? Nyan niet jih hadah besar mantong, kamoe bada dua-dua. Ya, ban teurangkat dua-dua. Ya, meunan jih cara niet manoe hadah rayeuk Teungku Salahuddin M Daud. Ya, sang niat nyan beuh. Nyang hana muphom ilôn, diat nyan hana muphom. Sang nyan meunan maksud peurtanyaan droeneuh. Arbiah Bain di Blang Awe seumeubeuet nyoe. Adi Losten. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Umi ni bidara baru saboh, pane dara baru katanya. Nyang empat jeuet. Aneuk murit lôn empat jeuet. Hayatun binti Razak. Assalamualaikum Umi, semoga Abi sehat sabe. Amin ya Allah. Majok Nur Jamali. Andi Nadi, semoga Umi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Berkat umur. Amin ya Allah. Sehat walafiat. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Alia Gordon, Umi, amalan doa apa yang dilakukan oleh orang tua agar anaknya mudah di dalam menghafal Al-Quran? Jadi kan menghafal Al-Quran, pandai dalam berilmu agama, nyoe kan merupakan ciri-ciri anak yang soleh. Jadi doa mantong lagèe doa Nabi Zakaria, "Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, ya Tuhanku, neukarunia keu Ya, meunan. Nyan bagian daripada aneuk nyang soleh. Jadi, sidroe ureueng syik, meunyoe geupengen aneuk geuh gobnyan taat dalam beragama, soleh atau salehah, maka beuleu-leu meudoa dengan "Rabbi habli minas salihin." Ya, habli minas salihin. Nyan doa Nabi Zakaria jameun. Jeuet, hanjeuet bahasa Arab, bahasa Aceh. Nyan doa lam Quran, nyan lôn peugah lôn sanyoe. Rabbi zidni ilman. Kiban? Rabbi zidni, nyang keudroe tu untuk tamah ilmu droe tu. Ya, kan keu aneuk tu. Jadi, ya Allah, Tuhanku, keramati dia muji ibu. Fauzan. Oh. Kai, kai, tarik dalam apa lu, Mim, aura. Dalam apa tarik? Kan tu sudah, Pak. Saya sayang saya orang anak buat, bang, anak buat. Tu kan anti nafas. Ada anti. Fauzan Al Ahmad, kalau kita makan na bateue seumayang, Kak? Hana bateue seumayang. Kalau kita makan, kita nggak batal air sembahyangnya. Mau makan, mau minum kan, yang batal air keluar berak, keluar kencing, itu yang batal. Ha, kalau masuk nggak apa-apa. Masuk makanan ya maksudnya, nggak apa-apa. Cuma kan tak kumur-kumur tu. Ha, disunatkan kumur-kumur setelah makan sesuatu. Kalau kita berwuduk sebelum kita salat, disunatkan berkumur-kumur. Kenapa? Karena jangan ada tinggal sisa makanan di dalam. Nanti kalau makanan lagi salat udah makan itu. Jadinya batal salatnya karena makan di dalam sembahyang. Rizal, kiban tanda ureueng inong nyang saleh, Umi? Tanda ureueng inong nyang saleh adalah ureueng inong nyang taat beragama. Nah, kaji geupeugah dalam hadis, geuyue mita ureueng inong adalah nyang phon that-that beuna ilmu agama. Karena meunyoe ureueng inong nyang na ilmu agama, nyang laén dum pupah. Ya, nyang laén dum pupah. Meunyoe ureueng inong hana ilmu agama, nyan hana peue takira. Cari tari hana ilmu agama, nyan tanyoe teuma jeuet keu peubantu rumoh. Meunan cit kaya, tanyoe hana ilmu agama, nyan tanyoe jeuet keu babu teuma rumoh. Jadi, mitalah ureueng inong nyang tem jak, nyang aneuk jak beuet minimal lah tapeugah. Ya, ban aneuk jak beuet minimal nyang ka beureh. Nyan insya Allah ka saleh. Hana nyang bèk salah sagai. Merah jeumpa Umi, meunyoe takada seumbahyang Maghrib bak seumbahyang Isya jeuet-jeuet, dum jan jeuet takada seumbahyang. Dum jan jeuet kaza seumbahyang. Nyang bèk takaza bak watèe tahrim. Meunyoe tasengaja tajatuhkan kaza, tatakhirkan kaza, tajatuhkan kaza geutanyoe bak watèe-watèe tahrim, maka óh lheueh seumbahyang geutanyoe han sah lagi, dosa di lom. Hareuem. Nya meunan boh, teungku soe tanyoe. Oh, merah jeumpa. Syarul, meunyoe niet manoe wajéb jih wéh weueh teuh kiban Umi? Teungku Syarul, meunyoe wéh weueh nyan perbuatan syaitan. Jadi bèk that riôh, syaitan cit-cit galak peuwéh weueh geutanyoe. Yakin mantong, tingkat zan mantong, adak hana tingkat yakin, tingkat zan mantong nyoe ka beureh lôn niet. Ka beureh ka jeuet nyan. Boh, bèk that peureumeun gangguan syaitan. Nyan mandum wéh weueh nyan adalah gangguan dan rayuan syaitan. Jadi bèk that deungoe nyan. Syarif Hidayat, riôh that aneuk miet, peue cit teuma payah tatieb yue balée saboh-saboh. Assalamualaikum Umi, nyoe neuk tanyong bacut, nyoe suami tanyoe watèe beungèh sampoe geuyue jak woe bak mak, kiban huköm jih Umi? Kiban huköm jih Umi, nyan mantong pertanyaan, terima kasih. Teungku Muhammad Alif. Sidroe suami beungèh keu peurumoh geujak woe bak mak, singoh ka jak seutôt lom. Ha? Nyan rot nikah nyan. Hana peue-peue geujak woe mantong, ha? Geujak woe kadang cit ka rindu keu mak nyan, bang, jak woe lé siat, hana peue-peue, nyan hareuet nikah. Ha, jadi beugak-gak akai teuh bagi awak bak mak lôn tu. Fauzan Al Ahmad. Lôn hana geujaweueb. Tah pertanyaan droe Teungku Fauzan. Hana tu'u pertanyaan droe. Andi Alumni, meunyoe puasa wajib. Hei, meuhana boh cikheun aju. Cikheun aju. Cikheun aju boh. Ulang, cikheun aju. Tiga, dua go. Ini buka dua go. Serta ga. Andi Aluminium. Meunyoe puasa Umi tuwoe teuh roh tajép ié. Kiban nyan Umi, cit kakheun laju bèk lé that peugah haba. Meunyoe puasa Umi tuwoe teuh roh tajép ié, kiban nyan Umi, berarti raseuki. Jép baju beuleu-leu. Lampah singoh beulom lagèe nyan. Nyang bèk peuke. Nyang bèk peuke pura-pura tuwoe. Ya Allah geuteupeue beuh. Muhammad Fauzan, "Assalamualaikum. Umi, lôn nak tanyong kiban nyang geukheun Cina buta." Ah, Cina buta. Meunyoe dalam bahasa Arab nyang geukheun muhallil. Nyang ban Teungku Muhammad Fauzul, Cina buta kheun bahasa Aceh. Meunyoe bahasa Arab muhallil. Putra teuma muhallil ureueng nyang peuhaleue nikah lom. Antara suami istri nyang ka lheueh taleuek lhèe. Jadi meunyoe hana muhallil maka han sah ureueng nyan geuwoe keumbali. Ha, geurujuk keumbali atau geunikah jadi keumbali han sah. Payah beuna muhallil. Nya meunan nah. Jadi Cina buta nyoe lôn peugah dasar lôn. Lam kitab lapan nyang salah lôn peugah. Nyan dasar Cina buta nyoe adalah dari ureueng Aceh. Ada ureueng Aceh teuboh that. Ya, ureueng Aceh teuboh that jameun asai ka nampu sikampung nan. Kaya sika meunyoe saboh-saboh macam kai, meunyoe bagah kuat that peugah haba kai peunan roh. Pokok jih nan-nan sabe bak ureueng Aceh. Nyang meunan ya, jadi asal Cina buta nyoe adalah bak masa jameun watèe Islam ban-ban meunyebar hinoe di Aceh, nyang geupeugah dalam kitab lagèe nyan, asal Cina buta lôn peugah, ho. Jadi bak masa ban-ban meunyebar agama Islam hinoe di Aceh, terjadilah satu peristiwa. Peue peristiwa? Peristiwa terjadi perceraian antara suami istri. Nyang taleuek, taleuek lhèe. Nyang ban nyang cukup gawat, ya. Nyang namun karena jén pelaku taleuek lhèe. Watèe taleuek pih ka jadeh gaséh jiwèh. Peue kheun? Gaséh wèh, gaséh leubeh. Diwoe di bak nyang ka. Jadi bak watèe nyan, uban ka lagèe nyan, ban ka lheueh cre lagèe nyan. Jadi di Teungku Aceh meususah geuteuk keuneuk woe keumbali. Nyang mita hukôm berarti harus na muhallil lé, nyang peuhaleue nikah. Hana nan Cina buta lam bak masa nyan, nyang na nan muhallil, nyang peuhaleue nikah. Jadi bak watèe ka lagèe nyan, na teuk sidroe Cina. Nya, nyoe cerita jih latar belakang Cina buta. Na teuk sidroe Cina baru tamong Islam. Kebetulan Cina nyan hana mata siblah, buta siblah. Jadi, gak kalon teuk nyoe hai tem Cina buta, jih hai tem Cina buta, kaya. Jadi, meureumpok teuk Cina nyan nyang na jih nyang tem untuk Cina buta. Untuk meukawen lom ngon si inong nyan, supaya si inong nyan jeuet meuwoe lom ngon lakoe jih. Jadi, bak masa nyan, uban ka lagèe nyan, kai meukawen ngon Cina nyan. Geupeunan teuk Cina buta. Nyan hinan dasar nan Cina buta. Ha, meunyoe bahasa Arab muhallil jih. Ha? Cuba ureueng Aceh ba. Jadi sampai jinoe adat Cina buta nyan sampai jinoe kheun adat Cina buta, adat kon lé Cina. Kon lé Cina nyang meukawen. Aceh, Cina buta cit kheun. Umi, meunyoe tanyoe keuneuk tueng ie seumayang, peue wajéb? Peue wajéb? Om Zulaikhi nyang na rayeuk su si Teungku Rukayah gom. Iya keuh. Izo an masih. Umi, meunyoe tanyoe keuneuk tueng ie seumayang, peue wajéb tameucuci dilèe dan harus taba niat jih atau cukup deungon tabaca doa jih mantong? Cuba pertanyaan nyoe, meunyoe tanyoe taneuk tueng ie seumayang, peue wajéb tameucuci, tameucuci peue nyan? Tapeusuci tuboh wajéb. Ya, mungkin tapeusuci tuboh ya. Jadi, sigohlom tatueng seumayang nyoe wajéb peugleh tuboh ilèe daripada hadas dan najis. Ka gleh tuboh daripada hadas dan najis, baru tueng ie seumayang. Dan wajéb niet watèe rhah anggota nyang wajéb pertama yaitu muka saja lôn boh hadah ubeuet. Nyang meunan teuka meumada, ha? Nyang meunan jih boh, wajéb peusuci tuboh ilèe sigohlom tatueng ie seumayang. Teungku Syahrul Badrosa, kalau niat mandi wajib was-was dalam hati kiban Umi, ka lheueh bunoe nyan. Tiep-tiep tajak u dayah sabe meugutée. Cut putroe nyoe keuh. Nyang keu nyan nyang na peugala, nyan warisan dari nenek moyang, dari jameun keu jameun sampai jinoe leueh hana gadoh-gadoh lom tragedi apa pun. Adat nyan leueh, adat meugutée ureueng jak u dayah. Pulo awak inong habéh teuh. Sulawesi Aceh Utara. Meunyoe tuwoe takheun seulaweuet bak tahiyat awai, roh meubeudôh laju. Kiban Umi? Teungku Sudot AWC Aceh Utara, ya. Jadi tuwoe takheun seulaweuet bak tahiyat awai, nyoe hana masalah. Karena duek tahiyat awai mantong sunat ab'ad, kheun tahiyat awai sunat ab'ad, dan kheun seulaweuet bak tahiyat awai pun sunat ab'ad. Ya, jadi nyan woe keu sunat ab'ad. Jadi walaupun keudeh tuwoe ataupun tapeuko, nyoe teutap seumbahyang tanyoe sah. Cuma hana sempurna. Óh lheueh, sigohlom tasaleuem eunteuk, sigohlom tasaleuem di akhé seumayang, nyoe disunatkan tasujud sahwi. Karena tanyoe ka taceuderai sunat ab'ad, ka hana tapeulaku sunat ab'ad. Nyang meunan Teungku Sudot WC beuh, nyang namun seumbahyang teutap sah. Taiko Fit Aceh, Umi neutulông meudoa keu lôn, ngak jadeh lôn meunikah saboh teuk. Amin. Amin. Amin, amin. Taiko. Doa beujadeh meunikah saboh teuk. Ya, peugah meuseujid saboh teuk jeuet. Tameudoa, tapi syarat jih bade bah. Nazira Dayana. So. Man ni hai ni, oh, jih man. Ya, ya, oh, jih. Ya, oh, jih. Ya, oh, jih. Pasal tak ada. Salahuddin M Daud, Umi padub boh ka aneuk miet? Saboh baru geubri Allah, ha. Alhamdulillah, ha. Andri Josten. Assalamualaikum Umi, Umi neubi dara barô sidroe. Meunyoe niet manoe wajéb, wéh saleuem nyan pat teuh rhah nyang gohlom. Umi, na meuseu tanyoe dalam seumayang, teuingat-ingat. Tanyoe seumayang teuingat-ingat keu kafé awaknyan kiban Umi, adak beujeuet tapoh Tuhan awaknyan. Umi kiban? Dek Uli, meunyoe teungoh taseumayang teuingat keu kafé Tuhan, keu Tuhan awak kafé. Teungoh taseumayang, teuingat keu Tuhan awak kafé. Nyan geukira hana khusyuk dalam seumayang. Han geubi ingat sahoe pih. Bèk teuingat dan kon-kon tanyoe teungoh taseumayang. Beukhusyuk dalam seumayang. Cuba. Apa nyoe? Oh, empat dah cok aju, hai. Dia cok aju. Ha. Dia cok aju. Dia cok aju. Muka aju. Muka aju. Depan. Hai. Hai, dia cok aju muka. Anak. Dia cok aju. Hai, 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 Kak ni. Hai. Cok aju. Dia cok laju. Hai, hai. Dia cok laju. Hai. Kena ni jak aju. Peugah. Hai. Neucok laju. Neucok laju. Ha. Cok mukra. Cok. Hai, hai, Kak ni. Cok laju. Hai. Kak ni, neucok laju. Hai. Hai. Baik trek that, hai. Nyampai neucok. Nyang meunan jadi uleh jadi hana khusyuk dalam sembahyang nyang geupeunan. Jadi beuna khusyuk dalam sembahyang boh. Mana adek sekarang? Lam di kota di Barelat. Kota. Umi, ketika tapeudong jamaah, hana nyang beurani menjadi imum. Hai, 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 ni cok ilèe, ni cok, cok ilèe. Ni cok laju. Ha. Cok nyoe. Masya Allah. Ci bagi, Kak. Ci bagi ju. Ci bagi ju. Cok baju keudeh, bagi ju. Khauri, khauri, bagi ju. Kana nyang ék-ék mantong. Hai, keudeh, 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 hai, keudeh, bèk inoe, keudeh, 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 bèk jiôh, bèk ngon lôn, bèk toe-toe keunoe, keudeh, keudeh. Bèk kabu-kabu. Umi, ketika tapeudong jamaah, hana nyang beurani menjadi imum, tapi di antara makmum ada nyang jeuet menjadi imum, tapi ureueng nyan sering tinggai salat. Jih tersebut. Pertanyaan, apakah sahkah orang orang tersebut menjadi imam, sekianlah. Peujeuet, peujeuet nyan. Buka, buka, jiseungap laju, jiseungap laju. Jiseungap laju, jiseungap laju. Jeuet, Teungku Purnama As-Siddiq, ha? Sidroe ureueng nyang jareueng-jareueng seumayang. Tiba-tiba watèe tajak seumayang jamaah, hana ureueng laén nyang jeuet dong keu imum, geudong gobnyan keu imum, sah-sah jamaah. Karena hana disyaratkan adalah ureueng nyang dong imum nyan, ureueng nyang dong imum dalam sembahyang nyan adalah ureueng nyang memang hana tinggai seumayang sama sekali. Syaratkan meunan. Yang penting fasih bacaan, beutôi, maka ka beureh untuk dong imum, hana masalah, sah nyan jeuet ikot beuh. Qadha, Teungku Samsa, apabila lheueh tinggai sembahyang, maka wajéb qadha. Hai, bèk gabuk that kapala tu. Hai. Nyan ban Teungku Samsul, apabila banyak tinggal salat, maka wajib qadha, ya. Qadha, wajib diqadha sembahyang yang tinggal. Kapala bicara rayo, sudah peugah seungap. Tapeugah han tabi gabuk, ha. Sakét ulèe deungon aneuk miet. Ridwan, Umi, meuseu tuwoe tamanoe junub seumbahyang aju kiban, han sah. Teungku Ridwan, hana tamanoe junub tuwoe, teuseumayang aju han sah. Meunan teuingat wajéb taqadha seumbahyang bunoe, nyang ka teuseumayang bak watèe hana tamanoe junub bunoe beuh, nyan han sah nyan. Nyan tuwoe han sah taseumayang junub. Walaupun nyan tuwoe wajéb watèe lheueh tamanoe, watèe ka teuingat, watèe ka ta- Ali Dres Tanja, Umi, peurumoh lôn teungoh meungandong. Peue doa nyang cocok jeuet tayue hafai, Umi, jeuet seulamat bandua. Jadi, amalan watèe tanyoe teungoh meungandong, sebaiknya yang pertama adalah beuleu-leu zikir, beristighfar, ya. Óh lheueh nyan lom adalah beuseuring-seuring baca surat Maryam. Ya, meunan beuh. Untuk ngat lancar persalinan, ngat seulamat beuh. Teungku Syarif Rosanah. Na sah jual beli ngon si sabi, Umi? Sah. Sah. Apabila jih memang ka mayit. Hah? Apabila jih ka mayit nyan sah. Buka, buka, hai. Hai, peugah re-re dah tu. Safwati, "Assalamualaikum, Umi, taseumbahyang suboh, tapi tuwoe kunut kiban, Umi, teuingat watèe lheueh taseumbahyang?" Hana masalah, Teungku Safwati, nyan sah seumbahyang. Karena kunut adalah sunat ab'ad dalam seumbahyang. Jadi, tapeuko, tasaja, takubah, ataupun tuwoe, nyoe teutap sah seumbahyang geutanyoe. Beuh, cuma disunatkan sagai sujud sahwi sigohlom saleuem. Nyoe huköm jih sunat. Ha, bermakna dah hana sujud sahwi, seumbahyang jih teutap sah. Nyan meunan Teungku Safwandi, beuh. Andi Aluminium. Aluminium. Umi, meunyoe takredit Honda kiban huköm jih? Jeuet kredit, ateueh nan beujeuet cara, ngat bèk jeuet keu riba. Meunyoe han jeuet keu, meunyoe hana tatu'oh cara, meunyoe hana tatu'oh cara, nyoe jeuet keu riba. Hai, bèk gabuk that kapala, hai, tapeugah haba ngon awak nyan. Ya, nyan jeuet keu riba, meunyoe hana tatu'oh cara kredit Honda, nyan jeuet keu riba. Jadi, meunyoe tatu'oh cara, nyan hana jeuet keu riba. Kiban cara teuma ngat bèk jeuet keu riba. Cara jih adalah watèe akad bèk meudua harga. Watèe akad jih Teungku Andi bèk meudua harga. Ka abéh? Siat sagai. Pu na trép, keu that tajam-tajam peurontok. Weh, atreun ju keudeh lé. Ya, tu mayang lé. Nyan ban Teungku Andi beuh. Nyang peunteng watèe akad jih bèk meudua harga. Nyan han nyan. Nyan hana peue-peue nyan, hana riba. Meunyoe meudua harga, takat harga cash, tabayeue harga kredit, nyan hinan iduek riba Teungku Andi. Izu han, Izu. Putra han sah nyan. Hanjeuet. Pane na sah lagèe nyan? Oh, alaikum jeuet. Jak tun seumayang jih. Umi meunyo takredit Honda kali. Umi ada masuk komentar lôn, Teungku Izu masuk. Putra neutanyong teuma masuk neukomentar laju. Bang Bus, assalamualaikum Umi. Waalaikumsalam. Hip hop cocok Umi jaweueb. Umi, Amir, Umi lôn neuk tanyong bacut, meunyo takada seumbahyang bak poh 10 beungoh. Kiban jeuet Umi jeuet? Poh 10 beungoh hana, oh, kasih dia ya. Poh 10 beungoh nyan kon watèe tahrem. Jeuet. Nyang watèe tahrem Teungku Amir limong boh watèe tahrem taseumayang atau hareuem taseumayang. Nyang peurtama adalah watèe cot uroe timang, paih reumbang mata uroe, nyan hareuem taseumayang bak watèe nyan. Óh lheueh nyan lom bak watèe kuneng mata uroe. Karak-karak meugreb. Óh lheueh nyan lom bak watèe lheueh seumayang suboh. Nyan. Óh lheueh nyan lom bak watèe ék mata uroe. Meunan cit hampir sama meunyoe lheueh seumayang suboh adalah lheueh taseumayang suboh tanyoe. Nyan ka hareuem seumayang lom. Meuseu taseumayang suboh tanyoe poh 5, nyan ka hareuem seumayang lom. Ya, nyan ka hareuem seumayang lom. Hei, bèk kamu that. Nyan ban Teungku Amir, lheueh taseumayang suboh tanyoe poh 5, nyan ka hareuem seumayang tanyoe. Óh lheueh nyan watèe ék mata uroe, sigohlom mata uroe ék sigalah. Nyan watèe nyan pun hareuem taseumayang. Óh lheueh nyan watèe lheueh seumayang asa. Nyan lheueh seumayang asa pun hareuem taseumayang. Nyan keuh watèe-watèe nyang hareuem untuk taseumayang. Nyan, selain daripada watèe nyan, silakan qadha, hana masalah. Taqadha bak watèe duha göt, silakan qadha. Ka nyan, nyan meunan Teungku Amir. Teungku Jalaluddin, Umi peugah keu gob meulikot göt brôk kiban. Umi peugah keu gob meulikot göt ngon brôk kiban huköm jih ghibah. Teungku Jalaluddin peugah keu gob nyan adalah ghibah. Tapeugah keu gob meulikot nyan geupeunan ghibah. Dek, dek, kecuh, cuh. Nyan geupeunan ghibah Teungku Jalaluddin. Jadi, tapeugah gob göt ghibah, tapeugah gob brôk pun ghibah. Jika beutôi nyang tapeugah nyan, maka nyan itu pun geupeunan ghibah. Maka jika salah nyang tapeugah nyan, nyan geupeunan deungon fitnah. Jadi cukup bahaya peugah keu gob meulikot. Baik itu göt ataupun brôk. Ma meunyoe göt, iji na walaupun ghibah, ghibah nyang hana membawa keu dosa, karena meunyoe kira-kira watèe deungoe dipo hana beungèh, nyan na dosa tanyoe. Ma watèe kira-kira watèe ideungoe beungèh, nyan dosa tanyoe. Sudah habis, Dek, sudah habis. Ha, sudah habis. Umi, meunyoe tanyoe ka lheueh meurumoh tangga, tangaku bak gob tanyoe jajang, kiban huköm jih Umi? Teungku Andi, hana masalah. Nyang bèk watèe neungaku nyan neuniet lam até hana lé peurumoh lôn ka lôn cre. Jika hana neuniet lagèe nyan, maka hana masalah dan ngaku bujang kiban cit teuma neutarayu ka ya. Matarayu jih hai item, payah tapeugah lah droe teuh bujang hai item. Keu meunan Teungku Adi. Ampôn Raisya. Hei. Assalamualaikum, Gombak Meulaya hadir Umi, alhamdulillah. Kajak, kajak keudeh ju. Umi lôn tanyong, Umi takheun keu inong lagèe akai binatang kah? Kiban Umi na rhot nikah? Teungku Randy hana rhot nikah, ha? Hana rhot, tapi bèk neukheun lagèe nyan lah. Masa droeneuh neukheun lagèe akai binatang? Tapi kata ingat binatang kan? Tapi na jih. Ada yang kosong. Putri Tunggal Umi, bagaimana kalau kita sering mimpi dan terbayang-bayang dalam kubur? Apakah termasuk peringatan terakhir? Teungku Putri, itu satu rahmat. Ya, karena jarang-jarang orang yang dikasih, apa itu namanya, peringatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita sering memimpikan masuk kubur, ya, itu suatu rahmat untuk kita jangan lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Teungku Putri, ya. Badriah, Za Badriah, meuseu han dicre lé Cina buta, kiban Umi? Ka keuh ék lih dia di lakoe phon. Cre lam jameun, soe yue cre mantong lhèe. Maka jih hati-hati jih. Hati-hati jih. Hai, bèk. Kepala tanah raya su jih. Ha, maka jih bèk macam-macam bak meucre nyoe boh. Ka hana cre, ka hana keudeh. Malah han jitaboh syarat jih untuk yue cre bak Cina buta. Sidroe lakoe kheun nyoe ka meukawen ngon peurumoh lôn boh. Ngon syarat tapi 3 buleuen ka cre aju. Nyan han jeuet boh syarat lagèe nyan, hai mat syarat lagèe nyan. Nikah mantong ka fasek lagèe nyan. Nyan ka kira nikah mut'ah. Ya, banyak kita nikah mut'ah. Beuh, Teungku Badriah beuh. Bèk sai cre, maka jih ingat hati-hati, beuh hati-hati that. Umi Syahrul Barbarossa. Hei. Umi geupeugah dalam kitab Ianah, geupeugah tamita ureueng soleh, solehah lagèe tamita ak-ak putéh iku. Nyoe. Nyoe karena jareueng that bak jinoe. Karena jareueng that ureueng nyang saleh. Le ureueng nyang salah jinoe. Ho nyang that ureueng salah, kon saleh. Nyoe memang jareueng that, hék that tamita. Maka jih adak kureueng-kureueng rupa, adak hana-hana tari jih hana that meudaleh. Nyang penting saleh mantong ka beureh. Nyang penting salehah mantong ka beureh. Umi doa taubat kiban. Hei, hei, cukup laku nyan, eh. Enggak apa-apa, enggak batal wudhu kita. Depan aja. Stop ya. Depan mau juga dong. Terus, uduk lagi, uduk aja. Ya, Umi, ya. Ya. Apa? Uduk lagi. Enggak, enggak usah uduk lagi. Kalau aku makan. Makan. Pak dalam pertanyaan dum. Kiban cara sujud sahwi, Umi? Cara sujud sahwi sigohlom saleuem, sujud lagèe sujud biasa, cuma hinan takheun subhana man la yanamu wa la yashu. Lhèe geukheun. Subhana man la yanamu wa la yashu. Nyang meunan. Oh, apabila hanjeuet teu nyan subhana man la yanamu wa la yashu, maka kheun mantong subhana rabbiyal a'la ju lagèe biasa. Nyang meunan cara jih beuh. Nyang disunatkan kheun subhana man la yanamu wa la yashu. Umi, peue huköm jual beli online? Jeuet, sah, Teungku Muhammad Farid. Ateueh nan barang nyan ka sampai bak geutanyoe. Jadi sigohlom barang nyang sampai bak geutanyoe nyang gohlom kira sah. Mangka sampai nyang ka sah karena ka jelas barang jih. Umi, awak keureuja bank na hareuem gaji jih sabab bank ipeubungong péng, hareuem. Simat taloe sipèh baja sidang keudroe saban saja. Ka jih jaga bacut bak barang-barang syubhat, jaga bacut. Samsul Kaza bak laén watèe kiban. Hei! Nyoe lôn cok kayèe lôn seupôt, cok sidroe. Ni hana beungèh lôn sape ka itu beungèh droe. Ho yang, ho mana yang tadi, Pak? Anu, hai, Irfan, mana yang tadi? Mana, mana, mana? Ba kena. Ya, meunan. Umi, kiban puna meureumpok warisan cucu bak aneuk agam, tapi jangan, tak boleh. Sampah lé nyoe, ramé gabuk that aneuk miet nyoe. Ha, nyoe hana paih lé, gabuk that aneuk miet nyoe beuh, lakèe meu'ah beuh, hana neujaweueb peutanyaan dum. Lakèe meu'ah beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.